Mbuo cuotv daaih naaiv daaih, mingh taux wuom-bung, jaax dorn mingh bung mi'aqv bung orqc. Mingh taux wuom-bung liuz daaih, cuotv daaih naaiv saauv nziaauc dangh, mingh taux wuom-bung liuz daaih mingh. Mangc gaax norm biouv naaiv gengh nzueic gorx mangc gaax. O, ndau gauh nzueic gorx mangc gaax. Naaiv gengh nzueic dingc lorqc naaiv. Mv baac jiex biouv nzueic lorqc. Zingh. Yie mbuo taux wuom-jorm, wuom-jorm laangz daaih. Naaiv ninh ganh mbueix jienv baeqv cuotv daaih hnangv nor naaiv. Naaiv benx wuom-jorm oc, ninh ganh mbueix oc. Ga'naaiv ninh mbuo maaic ga'naaiv, maaic ga'naaiv dorngx naaiv benx wuom-jorm, wuom-jorm laangz. Huaav norm dorngx wuom-jorm mbueix mbueix nyei baeqv cuotv huaav norm dorngx dangh daaih mingh mangc dangh. Mangc jienv daaih oc, mangc jienv oc, mangc. Naaiv wuom mbueix, wuom mbueix mangc gaax. Nyei nauz ziux jienv. Mangc gaax. Naaiv wuom, wuom mbueix oc, mangc gaax, wuom baeqv cuotv daaih jorm gau oc. Taux ga'hlen zungv haiz siouv aqv, wuom mbueix, wuom jorm, jorm gauh lorqc ninh mangc gaax. Taux naaiv daaih haiz daaih zongh zongc nyei siouv gauh lorqc mangc gaax. Yiem naaiv zingh maaiz ga'hlen lorqc, naaiv mingh zingh maaiz mv go lorqc. Aengx mangc maaih norm dorngx, mangc naaiv maaih norm dorngx. Ndau deix naaiv mbuo bungx zaux bieqc mingh ziemx jienv siouv nyei. Zinh ndaangc yie mbuo daaih jiex lorqc, daaih jiex i nzunc nyei zinh ndaangc. Eix naaiv yaac daaih jorm gau ni. Ninh, o, hluqv daic hluqv mienh nyei oc. Haih hluqv mienh nyei. Mangc gaax naaiv. Mv deix naaiv jorm mv baac se mv ndongc haaix jorm camv. Ninh mbuo dorh zaux wuov ziemx jienv naaiv bun wuom hluqv jienv, nzueic gauh lorqc yauc gauh. Mbuo ziemx nor ziemx, ninh mbuo gorngv ziemx liuz zaux, nzaaux liuz ziemx liuz zaux naaiv kuh yiem nyei nor, ninh mbuo gorngv, nor gorngv lorqc. Liuz daaih mangc gaax ninh mbuo. Daaih jauv ong qaqv naaiv ninh zaux, zaux mun gau, ziepc maiv. แช่ ลองดูหน่อยสิ I dauh daaih zorqv zaux lorngx jienv loh naaiv. Zorqv zaux ziemx jienv. Gorngv dangh namx nor. Yie maiv doic ziemx aqv. Ziemx duqv yaauc nyei nor, ziemx jienv duqv kei nyei. Jorm nyei lorqc. Ziemx jienv mbuo gunv ziemx, ziemx liuz sin zaangc longx nzengc aqv. Sin zaangc maaih baengc yaac longx nzengc aqv nor, ninh mbuo gorngv. Dangh nor ninh, dangh ninh laangh deix lorqc. Buo dauh njiec naaiv ziemx jienv loh ninh. Buo dauh daaih ziemx jienv, maaih deix mv gaengh daaih. Deix daaih naaiv ziemx jienv ndaangc deix. Mangc nor maaic ga'naaiv lorh haaix nor. Nyei ga'naaiv maaih, maaic longx gau, yaac gauh lorqc. Maaic yiem, maaic nyaanh, maaic ga'naaiv lorh haaix zungv nzueic gauh lorqc. O, maaih longx gauh mangc gaax. Maaih nzueic gauh jiem. Jiem lorh haaix naaiv nzueic gauh mangc gaax. Maaih nzueic maaih longx gauh se yaac gauh lorqc. Maaih haaix dauh qiemx zuqc longc nor daaih lorz, ok, daaih lorz naaiv. Daaih lorz ninh mbuo, ninh mbuo maaic zanc nyei lorqc, mv jaaix lorqc naaiv. Ga'naaiv maaih nzueic gauh, maaih longx gauh. Maaih nzueic maaih longx. Daaih yietc duqv longc hnyouv gunv longc gunv daaih maaiz oc, gunv daaih nziaauc naaiv. Mbuo mv gaengh taux dangh nor daaih nziaauc maaih daaih mangc gaax. รถบัส yaac daaih, piorqc nzoih ndau bun ninh njiec daaih mangc. Mangc gaax huaav bung ziqc jauv yaac doh zioux nui-nui nyei baeqc baeqv nyei cuotv huaav bung wuov. Mangc gaax huaav wuov. Naaiv daaih norm dorngx daaih maaih wuov douh jorm nyei naaiv, wuom-jorm nyei naaiv. Ceix douz lorqc wuom. Hieh mbong yaac maaih ndeic la'haic, ndeic buangv nzengc huaav ngaanc mbong. Biauv yaac zoux duqv nzueic gau, ndau deix biauv zoux daaih faaux ngaanc nzengc, ngaanc mbong nzengc ngaanc. Maaih nzueic gau lorqc naaiv, ga'naaiv yaac maaih longx gau naaiv yaac. Naaiv jaaix deix dien nyei mv lorqc norm dorngx naaiv. Maaiz junh lo haaix, ga'naaiv lo haaix, nyungc maaih nzueic nyei oc naaiv. Mangc gaax maaih lui nzueic nyei saah. Jaax dorn lui maaih nzueic nyei lorqc mangc gaax. Mienh daaih taux naaiv nor, daaih mangc loh haaix dauh daaih taux naaiv daaih zuqc dingh hitv naaiv kuonx mangc daaih. Kuonx mangc daaih. Jorm nyei oc naaiv, jorm nyei oc naaiv. Mangc gaax naaiv jorm nyei oc. Nquei nquei mbiorqc mbiorqc naaiv. Kuv daic mienh nyei oc, wuov nor, cuotv jiex jaux jienv wuov, jiex wuov jiex jaux. Gaax, jiex jaux wuov jiex naaiv. Jorm daaih nor mangc gaax oc. Yietc dauh youz, Leiz Fuqv Hei Zeiv Muic nyei naaiv. Meih dorh meih zaux meih ziemx dau meih mangc gaax. Ninh mbuo gorngv maaih baengc naaiv ziemx liuz longx nzengc. Hnangv naaic nor mbuo yaac mv zuqc sienx Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo nor gorngv ni, seix dangh mangc gaax maah meih. Tin-Hungh bun wuom jorm daaih zorc baengc aqv, meih hiuv nyei. Mangc gaax, mangc jienv guanh mangc gaax. Deix maaih aengx njiec duqv dauh daaih biei dauh yiem jienv naaiv ziemx nzoih zaux loh. Yaac biei dauh ziemx nzoih zaux nzengc aqv. Caux nor mv ziemx, caux nor mv ziemx. Deix biei dauh ziemx jienv. Ziemx jienv naaiv, ziemx jienv naaiv. Ziemx daaih dangh nor kuh yiem nzengc mi'aqv. Gaax jaax, naaiv maaih deix youv jiex, ziemx jienv jiex njiec. Ziemx jienv jiex njiec. Jangx ndiev janx buangv nzengc, ndiev zanc cuotv nzengc mi'aqv, mv maaih zanc. Hlauv naaiv, hlauv yaac nzueic gorx mangc gaax. Mangc mv taux fatv daaih oc. Mangc mv taux fatv daaih mangc mv buatc hlauv maeng nyei nzueic nyei mangc gaax. Hlauv nzueic gauh lorqc. Faaux taux gu'nguaaic nzengc aqv, nzueic nyei. Kuh paaix daaih sunx nzuqv lo haic hnangv lorqc. Ga'njie mbong nzueic gau, naaiv yaac mouc om opv nor, om om nor, nzueic dingc kuh yiem gau mbuo. Jienv mangc daaih, daaih haiz mbuo nyei deic-bung, mbuo yiem guenx nyei deic-bung naaic, daaih haiz kuh yiem gau, buatc kuh yiem gau. Baac se mbuo aengx yiem guenx huaav mingh aengx gauh kuh yiem naaiv. Naaiv aengx kuh yiem mv baac aengx ganh nyungc deix. Mv nangc ndongc mbuo. Mbuo aengx gauh kuh yiem naaiv. Ninh mbuo taux wuov nor, ninh mbuo aengx gauh oix yiem wuov lorqc. Yie aengx ziux dangh naaiv, naaiv gengh jorm daic hluo mv duqv ih dangh oc. Mangc gaax, ninh daaih sioux, ninh wuov wuom-jorm sioux taux naaiv daaih jorm nzengc, siouv nzengc, se Mbiornc mbiornc nyei mbueix mangc gaax. Deix miangv cuotv ndau nzengc daaih. O, ga'sie. Naaiv baeqv faaux guaix nzengc. O, laengz zingh Tin-Hungh lorqc. Naaiv Tin-Hungh yaac bun, mv duqv haih bun wuom, wuom-jorm haih cuotv naaiv daaih. Duqv Janx zoux cuotv daaih fai? Janx yaac mv zoux cuotv hnangv nor maah. Tin-Hungh zeix daaih bun ninh hnangv deix dorngx naaiv bun cuotv wuom-jorm daaih hnangv nor cuotv daaih fai? Za'gengh jorm ba'lauc siouv gau, taux naaiv ga'hlen haiz siouv gau. Haiz mbiortc mbiortc nyei, mbueix daaih mbiortc mbiortc nyei mangc gaax. Mangc gaax jiex mbong maaih ndeic jiex mbong. Naaiv ndeic taux naaiv, naaiv ninh mbuo ndeic mangc gaax. Jiex mbong ndeic. Oix gemh faaux jiex mbong mingh zoux ndeic jiex mbong mangc gaax. Weic dingc lorqc, ga'sie mbuo yiem naaiv nor, mbuo yaac yie yiem naaiv nor, ga'sie liemh deix ndeic yaac maiv zoux mv cuotv loh, maiv banh zeic yaac auv yie. Meih mbuo yiem nor meih mbuo haih zoux cuotv banh zeic nyei. Biauv yaac longx gau, mbong yaac gemh yaac longx gau. Daaix maaih mbing da'ndauv yiem jiex mbong nyei mv baac lorqc. Baac yie mbuo naaic ziex norm dorngx, ninh mbuo gorngv mv maaih nor, maaih mbing maiv da'ndauv, mienh Janx buonv nzengc nyei mv maaih. Maaih ziouc mbuo daaih naaiv, daaih taux naaiv daaih oc, daaih taux naaiv daaih mangc wuom mbueix. Dorh mbuo buoz-zaux daaih hluqv dangh naaiv, jorm dingc loh naaiv. Gaax zungh ga'naaiv nzueic gorx, maiv duqv naaiv heuc hnyouv ga'naaiv yaac mv bei miev naaiv. Zuangx nyei dongv mbuo nyei diex ndiangx-zorng nyei houv hlapv. Jiex ndiangx-zorng cuotv daaih nyei houv hlapv mv baac lorqc, nzueic gorx mangc gaax. Mangc daaih zoux ndie longx nyei oc, zoux ndie yaac hoc mangc gaax. Mbuo mangc gaax zoux nyungc ndie. Nzueic gorx lorqc mangc gaax. Naaiv janx-ong, ninh mbuo i hmuangv ba'lauc ninh mbuo maaiz duqv jiex jaux daaih, wuonh jienv naaiv bun jiex jaux mbueix wuonh jienv naaiv. Ninh gorngv 5 นาที hnangv zuqc nor ninh gorngv. Naaiv daaih mangc gaax mbueix duqv seix gau daaih, hluo zungv hluo mv duqv, wuom jorm gau. Ninh gorngv 5 นาที hnangv zuqc nor. Yie jaax-youz yie naaiv mangc jienv nyei. Yie caux ninh yie naaiv zuov jiex jaux nyanc. Opv nyei congx. Siouv nyei oc, yie jienv naaiv ga'hlen siouv, siouv gau. Maaih nor ga'siouv. Mv baac norm waac-jorm gau ninh gorngv 5 นาที hnangv zuqc nor. Naaiv ninh mbuo mbueix naaiv wuov ninh sorqv aengx daaih bieqc wuov ninh nyei maaih jienv pamv nyei. Hnyouv bieqc daaih ninh aengx zoux ga'seix cuotv naaiv bieqc. Dapv dapv bieqc huaav, dapv dapv bieqc mi'aqv. Ninh daaih taux ninh bieqc nduov pamv daaih zoux jienv seix. Ninh gorngv mv zoux bieqc pamv, mv bieqc pamv nor ninh, mv bieqc pamv nor ninh mv seix naaiv. Mangc gaax wuov dauh jiex muangx gux aengx dorh duqv yietc ndaan daaih hietv jienv naaiv loh wuonh jienv loh. Ninh mbuo gengh mangc gaax deix jauv ong nyei hietv jienv lamh zuqc loh jauv ong nyei. Wuov dauh aengx dorh deix norqc wuov norqc mbunh jauv daaih hietv jienv loh. Gengh seix gorngv daaih. Naaiv ninh mbuo nyei nzaangc gorngv jienv naaiv naaiv. Gorngv jienv wuom hnangv nor zoux yiem daaih naaiv ninh mbuo mbuox jienv. Baac yie mv haih doqc oc, yie ziux jienv naaiv mbuo ganh doqc mangc hnangv. Liuz maaih deix hnangv nor oc, mbuo ganh doqc mangc. ต้มไข่น้ำร้อนธรรมชาติ อำเภอเวียงป่าเป้า ความร้อน 98 องศา ไข่ไก่ 5 นาที ไข่นก 3 นาที Nongc nyei jaux nor 3 นาที, buonc. Liuz jai jaux nor 5 buonc. Naaiv zuqc aqv. Mangc gaax naaiv kaeqv nzaangc oc, kaeqv nzaangc mbuo mangc gaax mbuo ganh haih doqc, yie mv haih doqc. Ninh nyei jorm nyei jauv 98. Kaeqv nzaangc haih doqc nyei, mv baac mv haih baeqc. Aa, ziouc ong dorh jienv mingh mi'aqv naaiv, za'naaic nduov yie mbuo maaiz gorngv mbuo yie mbuo nyanc aqv. Ga'sie yauc dingc naaiv. Mangc gaax naaiv zoux daaih njaih lo haaix, njaih jorng lo haaix, aapv lo haaix, nyie lo haaix, nzueic gorngv gaax zaangc lo haaix, zoux duqv nzueic gorngv deix ga'naaiv mangc gaax. Ninh se haih zoux gorx nzueic gorx.